cov phooj ywg uas hmov thiab tshua ntawm Vajtswv, nej ntau tus ua hluas nkauj, nej puas xav hais tias, ab, ntshe ib hnub yus yuav yug me nyuam, yuav muaj me nyuam? Ab, puas mob plab ne? Hnov cov laus hais tias mob mob plab. Tab sis kuv yeej tsis tau xav li ntawd, kuv tsuas yog ib tug hluas nkauj es tsis tau xav txog lub neej tom ntej. Lub sij hawm ntawd kuv twb tseem hluas kawg tiam sis qhaib rua ib tug tub hluas, nws yog kuv tus hluas nraug, nws hu ua Yaus Xej. Kuv nyiam nws kawg thiab, tab sis kuv tsis xav hais tias lub neej tom ntej yuav muaj lwm yam li, tsuas xav hais tias ntshe wb lub neej yuav zoo zoo xwb. Tab sis wb twb tsis tau ua tshoob ces nyob nyob txawm muaj ib tug tim tswv saum ntuj los. Nej yuav mus dab tsi rua tiam tam sim no mas nej make appointment. Tiam sis Vajtswv mas Vajtswv tsis teem caij rua kuv li, cia li los xwb. Ces tus tub txib no los hais rua kuv hais tias, Maiv Liag, koj yog tus uas tau koob hmoov tshaj plaws. Ua, cia ua rua kuv ntshai thiab ua rua kuv ceeb thiab kuv cia li tsis paub hais tias yog vim li cas nws ho nqee kuv li ntawd, ho hu kuv li ntawd. Kuv tias, ua li cas? Nws thiaj hais rua kuv hais tias, koj yuav muaj me nyuam nawb, mas koj yuav xeeb me nyuam. Kuv cia li ceeb tag li, kuv tsis paub yuav ua li cas li rua qhov kuv tias, ua, kuv twb tsis tau muaj txiv ne, es kuv yuav muaj tau me nyuam li cas na? Kuv hais li ntawd rua nws, nws tias, koj tsis txhob txhawj, tus me nyuam yuav los rua hauv koj lub plab. Vaajtswv yuav qiv koj lub cev, es Vaajtswv yuav siv nws tus tub los mus xeeb koj lub plab xwb. Tus ntawd yog tus Holy Spirit, tus yog tus Ntsuj Plig uas yog Vaajtswv Leej Tub, Vaajtswv yuav tso los nyob rua hauv koj lub plab los qiv koj lub cev, es yuav yug rua ntiaj teb xwb. Kuv tsis paub xyov yuav ua li cas. Nws hais li ntawd tag rua kuv, kuv tsuas hais rua tias, cia kom muaj li koj hais lauj, kuv yog ib tug nkauj qhev xwb, cia kom muaj li koj hais lauj Vaajtswv. Tab sis kuv lub siab kuv tsis tau paub tias, es yug me nyuam yuav yug li cas. Yuav neej muaj ib plab me nyuam yuav muaj li cas xwb. Tab sis tsis ntev tom qab ntawd kuv kuj tu siab tias yog kuv tsis muaj txiv ntshe luag tej yuav ntxub kuv, luag yuav cem kuv, luag yuav saib tsis taus kuv, ntshe kuv kawg tuag. Tab sis Vajtswv mam li take care qhov ntawd no. Kuv lub cev zoo li txawv zuj zus tuaj. Nej txhauj tus ntxhais na, yog nej tsis tau muaj txiv nej ceev faj os. Tab sis peb cov muaj txiv lawm mas nej paub, yus lub plab no cia li ua ib niag thooj, ces ib thooj ces yus cia li pib hnov tsw ntxhiab tsw zaub tsw ub tsw no, yus cia li yuav ntuav li, yus yuav ntuav li na. Thaum yuav ntuav li ntawd ces yus txaj muag thiab ntshai tsam cov laus pom thiab ntshai kawg li. Tab sis kuv ntshai kawg, tab sis Yauxej cia li tuaj qhaib kuv, tuaj coj kuv mus tsev. Qhov no ua rau kuv kaj siab lawm rau qhov Vajtswv tias Vajtswv mam li take care kom Yauxej tuaj coj kuv mus. Kuv yeej paub tias Yauxej, ntshe Yauxej lub siab lub ntsws yuav lwj dhi li yog nws paub tias kuv muaj ib plab me nyuam. Ces thaum kuv muaj ib plab me nyuam ntawd Yauxej Vajtswv tus tub txib los hais rau Yauxej tib yam hais tias kom Yauxej tsis txhob ntshai, kom Yauxej tuaj coj kuv mus nrog Yauxej nyob, rau qhov tus me nyuam nyob hauv kuv lub plab yog Vajtswv tus tub xwb. Yauxej thiaj tuaj coj kuv mus nrog Yauxej nyob, wb ua lub neej nyob. Lub sij hawm ntawd kuv muaj me nyuam, nej paub yus ua ib tug ntxhais hluas, yus lub plab no ces loj zus loj zus loj zus tuaj. Tej zaum txaj muag thiab tiam sis mas yuav txaj muag dab tsi na, txhua tus poj niam twb muaj me nyuam thiab plab twb loj thiab ces kav liam, yus muaj txiv lawm ces yus plab loj los tsis ua li cas. Tab sis kuv tus tub yog kuv tus cawm seej. Nej coob tus no yuav hais tias tam sim no nej muaj me nyuam yuav mus kuaj doctor, yuav mus ua ultrasound kom pom seb yog tub los yog ntxhais. Tab sis thaum kuv muaj kuv yeej paub tseeb hais tias yog tub lawm, rau qhov Vajtswv yeej hais rau kuv hais tias tus uas nyob hauv koj lub plab yuav yog ib tug me tub. Ces kuv khaws qhov ntawd cia rau kuv lub siab zoo zoo ruaj khov. Thaum kuv hnov kuv tus phauj Elizabeth thiab Zachariah nkawd muaj me nyuam thiab kuv tias, Ua, phauj, phauj, koj laus tag npaum li lawm es koj thov Vajtswv koj mam muaj. Tab sis kuv twb tsis tau thov Vajtswv li cas kuv cia li muaj me nyuam lawm. Kuv mus saib kuv tus phauj, kuv tus tub yog kuv tus cawm seej. Thaum kuv mus txog tom lawv lub zos, kuv tus phauj tuaj saib kuv xwb. Kuv tus phauj zoo siab hlo, kuv tus phauj hu kuv hais tias, Cas koj yog tus poj niam uas tau koob hmoov tshaj plaws nyob rau lub qab ntuj no thiab hauv ntiaj teb no. Vaj Ntsuj Plig los tshoov kuv tus phauj lub siab Elizabeth, nws hais rau kuv hais tias, Ua li cas kuv tus tswv leej niam tseem coj nws tuaj saib kuv thiab? Kuv tsis paub, kuv yog neeg xwb tab sis kuv tsis paub hais tias cas Vaj Ntsuj Plig hais rau Elizabeth paub hais tias tus nyob rau hauv kuv lub plab no yog kuv tus phauj Elizabeth tus cawm seej thiab. Ces kuv tus phauj hais rau kuv hais tias, Cas kuv tus tswv leej niam nkawd tseem tuaj saib kuv thiab? Thaum kuv tus phauj tus me nyuam hauv plab dhia zoo siab tshaj plaws rau qhov nws pom nws tus cousin lossis nws tus npawg ntawd tuaj saib nws. Kuv tus tub yog kuv tus cawm seej. Lub sij hawm ntawd kuv twb yuav txog caij los so, ces nom tswv tso ib tsab cai tuaj. Tso tsab cai tuaj kom peb sawv daws mus sau npe rau hauv peb lub zej lub zos lub teb chaws uas peb niam peb txiv yug rua. Kuv yuav Yauxej thiab peb tsev neeg yog tsev neeg uas Daviv tsev neeg. Ces peb yuav tau mus puag pem Naxales mus rau puag nram Bethlehem. Lub sij hawm ntawd kuv cev hnyav hnyav lawm twb yuav los yug me nyuam ces kuv tus txiv Yauxej peb tu li tu tau es wb mus qeeb qeeb. Thaum wb mus txog rau nram lub zos nrad twb yuav tsaus ntuj lawm ces cov neeg tuaj ntxov lawv twb pw cov chaw so tag lawm. Kuv thiab kuv tus txiv wb tsis muaj chaw so lawm. Tab sis thaum yuav mus txog rau nrad nej paub los cov neeg yug me nyuam, thaum mus zuj zus cas mob zuj zus tuaj li. Mob zuj zus tuaj ces nws muaj mob plab mas yug me nyuam mas mob me ntsis, mob me ntsis. Ces kuv pib mob plab zuj zus tuaj ces kuv hais rau Yauxej, Yauxej, ntshe kuv yuav los so lauj. Tab sis wb tsis muaj chaw pw. Wb tsis muaj chaw pw ces nyuaj kawg nkaus, ntxhov siab kawg nkaus. Tab sis cov innkeeper, cov neeg saib chaw pw tsev tos qhua hais tias, tsis muaj chaw pw tag lawm, cia neb mus pw tom peb lub nkuaj tsiaj. Ces lawv mus tu tej quav nyab, lawv mus tu tej khoom kom me ntsis zoo me ntsis ces wb khub niam txiv mus pw rau hauv. Lub sij hawm ntawd kuv mob plab heev ces tau kuv tus me tub. Tau tus me nyuam los yog tus me tub tiag tiag, muab qhwv khaub ncaws ces wb muab tso pw rau ib lub me dab zaub, wb muab tso rua ib lub manger, wb muab tso pw ces wb saib ntsoov wb tus me tub. Kuv tus me tub yog kuv tus cawm seej. Kuv tus me tub Yexus Khetos yog kuv tus cawm seej. Tab sis ib qho uas kuv paub tseeb tseeb tias yog kuv tus cawm seej, hmo ntawd wb nyob nyob cas muaj ib co neeg uas zov yaj lawv tuaj. Cov shepherd lawv cia li tuaj zom zaws li, tuaj zom zaws wb cia ua, ua cas cov neeg no cia li tuaj zom zaws rau wb lub barn qhov chaw wb nyob. Lawv tuaj, lawv tej kaum muag txoom txoom, lawv tej tug dub dub, lawv khaub khaub hlab, lawv nqa pas cov staff thiab lawv hnav ris tsho txom txom nyem rau qhov lawv yog cov zov yaj rua tom tiaj nrag lossis tom uas tej uas open country. Ces kuv pom lawv, lawv luag ntxhi ntxhi lawv tias yog lauj, yog lauj, yog lauj. Yauxej wb nyob ntawd kuv saib Yauxej wb nug lawv, es ua cas nej ho tuaj, nej ho paub wb, nej ho tuaj saib wb na? Cov tub yug yaj ntawd lawv hais tias, hmo no thaum peb nyob rua tom uas tiaj nrag peb zov peb cov sheep, peb cov yaj, peb nyob nyob cia li cig lam lug rua saum ntuj li Vajtswv tus tim tswv los hais rua peb hais tias, hmo no lauj, nej tus cawm seej, neeg ntiaj teb tus cawm seej los yug rua hauv ntiaj teb no lawm os. Muaj ib tug me ab qhwv khaub ncaws pw hauv ib lub dab zaub nyob hauv Bethlehem. Nej mus saib na, tus no yog neeg ntiaj teb tus cawm seej. Peb pom tus tim tswv ntawd los, nws hais li ntawd tag rau peb. Muaj ib co tim tswv coob coob los hu nkauj qhuas Vajtswv, ci ntsa iab saum ntuj. Thaum peb pom li ntawd tag, peb zoo siab hlo, peb thiaj sawv daws tuaj. Peb tuaj hauv lub nroog Bethlehem no, peb thiaj tuaj pom neb thiab neb tus me tub nyob rau ntawm lub chaw no, es pom tus me tub cawm seej nyob rau qhov no. Kuv tus me tub uas yog kuv tus cawm seej ua rau kuv lub siab no mob ib zag ib zag hais tias ntiaj teb kuv tsis tau tau tshaj qhia los Vajtswv twb tshaj qhia rau ntiaj teb tuaj saib lawm. Kuv tsis tau hais rau ntiaj teb paub los Vajtswv twb hais rau ntiaj teb kom paub lawm. Tsis ntev tag lawm xwb kuv tus cawm seej uas yog kuv tus me tub, ib qho ua rau kuv lub siab mob thiab txhawj thiab ntshai thiab zoo siab tshaj, yog tsis ntev tom qab ntawd coj kuv tus me tub mus rua pem lub tuam tsev, es mus pom Xime-oos thiab Ana nkawd. Ana yog ib tug poj niam uas nws yuav nws tus txiv tsis tau ntev kiag li nws tus txiv tau tuag lawm. Nws yog ib tug poj ntsuam uas txiv tuag lawm, nws nyob tau 74 lub xyoo tos. Thaum peb mus txog pem, Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv ua rau nws pom dheev, nws los hais rau kuv hais tias, koj tus me tub no yuav ua rua haiv neeg Yixalayees qaug thiab sawv. Txoj kev thaj yeeb no los li ntawd, thiab yuav muaj ib hnub yuav zoo li rab riam nkaug kiag rau koj lub plawv nawb mog. Kuv khaws qhov ntawd rau kuv nruab siab los txog niaj hnub nim no, rau qhov nws yog kuv tus cawm seej, nws yuav los tuag theej neeg ntiaj teb lub txhoj. Es hmo uas kuv tau kuv tus me tub ntawd yog xov zoo rua ntiaj teb, yog txoj xov zoo rua koj thiab rua kuv peb sawv daws, yog koj tus cawm seej thiab. Kuv yeej xav tsis thoob hais tias kuv tus phauj Elizabeth thaum mus saib nws xwb, nws yuav zoo siab hlo hais rau kuv hais tias, cas kuv tus tswv leej niam tseem tuaj saib kuv thiab. Yog li ntawd kuv tus me, yog kuv tus Vajtswv, yog kuv tus phauj Elizabeth tus Vajtswv. Kuv tus me tub uas yog kuv tus cawm seej yog nej tus cawm seej thiab. yog nej tus Vajtswv thiab. Cov phooj ywg, lub sij hawm no yog Christmas rau nej. Nyob hauv nej lub neej puas tau muaj tus Cawmseej? Nyob hauv nej lub neej puas tau muaj tus Cawmseej nyob hauv nej lub neej? Kuv tus me tub yog kuv tus Cawmseej. Nej puas paub tias Christmas yog dab tsi thiab? Ntau zaus nej yuav xav hais tias Christmas no yog lub caij uas gifts, tab sis tsis yog. Christmas yog lub caij uas emptiness, uas Vajtswv saum ntuj ceeb tsheej lub tsev cia li nqha, uas nws leej tub nrog nws txiv nyob es luag ntxwb ntxhi, es have so much peace. Tab sis leej txiv tso leej tub los rau ntiaj teb es Vajtswv lub siab mob tej niag zaj, rau qhov nws tso nws leej tub los rau ntiaj teb. Nej tej tug yuav paub hais tias Christmas yog dab tsi, tej tug yuav remind nej yog lub caij nej quaj. Muaj ib tsev tib neeg hais rau kuv tias lub Christmas no, txhua txhua lub Christmas, lawv nco txog lawv txiv uas mus tuag rau tim Thaib teb. Es Christmas xyoo ntawd tsis yog Christmas rau lawv, tab sis yog kua muag iab kua muag daws rau lawv, rau qhov lawv lub tsev empty, lawv lub tsev tsis muaj lawv txiv ntxiv lawm. Es txhua txhua xyoo ntawd los rau tam sim no, lawv nco qab Christmas. Tib yam li Vajtswv lub empty home uas Vajtswv tau tso saum ntuj es leej txiv tau qhib plho es nws tus tub los rau ntiaj teb lawm. Kuv tus tub yog kuv tus Cawmseej. Hnub no nej coob tus yuav tau txais koob hmoov ntau yam. Hnub no nej coob tus yuav tau gifts ntau yam ntau tsav. Tiam sis txawm tau ntau li cas los kuv xav kom nej paub, thiab kom nej paub tseeb tias muaj ntau tsev tib neeg Christmas li no, lawv yuav muaj kev quaj ntsuag, lawv yuav nco lawv niam lawv txiv. Tej zaum lub caij Christmas no lawv yuav nco lawv daddy. Lub caij Christmas no lawv yuav nco lawv tus neeg lawv hlub. Tej tug tseem muaj funeral, muaj tsev txias. Tej tsev tib neeg tseem tam sim no tab tom yuav nqa mov mus rau lawv tus hlub nyob rau nram hoo maum xwb. Nej tej tug neeg tseem tab tom yuav sau ntawv rau tus neeg nyob tom nkuaj in prison. Txawm yuav zoo li cas los kom peb nco qab ntsoov hais tias Vajtswv lub tsev tsis muaj nws tus tub kom peb muaj nws tus tub nawb mog. Vajtswv lub tsev tsis muaj nws tus tub lawm kom tso nws tus tub los nrog peb nyob es peb muaj nws tus tub. Es kuv tus tub yog kuv tus Cawmseej. Kuv tus tub yog nej tus Cawmseej. Kuv tus tub yog Yexus Khetos uas yog nej tus Cawmseej. Nej muaj lawm yog Christmas, es Vajtswv tso nws los yug, nws los yug es nws yog tus nyob rau ntawm lub dab zaub, yog tus baby Jesus. Puas tab kuv pom nej tus xib fwb hais tias kom cov me nyuam puag me nyuam Jesus zoo zoo, txhob plam, txhob muab poob. Kuv ntshai tsam nej tau tsev neeg muab Yexus plam poob ces ploj lawm. Nej cov ua niam, nej cov ua txiv, puag Yexus zoo zoo hauv nej tsev neeg na. Nej cov me nyuam young people, puag nqa Yexus zoo zoo nrog nej nawb mog. Do not let Yexus Khetos go. Txhob cia nws drop, txhob cia nws poob. Lwm tus yuav txeeb mus puag es nej yuav cia li zoo siab hlo, es nej yuav mus kawm ntawv, nej yuav ua ntau yam ntau tsav, and by the time nej realize nej yuav tsis muaj Yexus lawm. Yog peb tsis ceev faj, lub ntiaj teb no yuav txeeb Yexus Khetos, tsis pub peb puag nws. Kom peb nco qab Christmas yog lub caij peb tau qhov gift uas zoo tshaj plaws uas Vajtswv pub ntuj ceeb tsheej rau peb through and by Jesus Christ. Es Yexus Khetos yog tus me ab uas yog kuv tus me tub, yog kuv tus Cawmseej. Cia Yexus Khetos yog nej tus Cawmseej thiab nawb mog. Amen. Kuv caw nej sawv ntsuj, peb thov Vajtswv ua ke. Peb tus Vajtswv, ua koj tsaug koj hlub peb kawg. Hnub no peb saib Mary lub neej, peb saib Yexus Khetos niam Maiv Liag lub neej. Nws tus tub yog nws tus Cawmseej, koj tub yog peb tus Cawmseej os Vajtswv. Remind peb kom peb tsev neeg txhob cia Yexus Khetos plam. Remind peb, ceeb toom rau peb kom Christmas peb tsev neeg muaj Yexus. Hmo no xwb coob tus, tag kis xwb coob tus xav tuaj noj, twb tsis kam tuaj pe hawm koj, lawv twb tsis muaj koj tus tub lawm. Hmo no thiab tag kis xwb peb tsev neeg twb ntau tus twb tsis muaj koj tus tub, tsuas yog lam tuaj qhib gifts, tuaj noj mov, enjoy family. That's not Christmas. Christmas yog peb sawv daws embrace Jesus Christ kom zoo zoo. Vajtswv koj pab rau peb txhua tsev tib neeg kom Yexus yog nws niam tus me tub thiab yog nws niam tus Cawmseej, kom Yexus Khetos yog peb tus phooj ywg thiab yog peb tus Cawmseej. Peb ua koj tsaug rau qhov gifts uas yog Yexus Khetos. Peb taij thov txhua yam no ntawm koj Leej Tub Yexus Khetos lub npe zoo. Amen. Kuv caw nej sawv daws zaum tau.